Yes, Shabik, nĩ kũtavisya nakwĩa ũmũnthĩ yu in the building nĩna mũndũ kwĩtwa Justina Syokau, AKA Madam 2020, AKA Madam Spangwingwi, AKA Madam, nĩw'e matukũ ana kwasya etwa Mrs Ringtone. Never. But tuko mbali, tuko mbali. Nĩndĩ mwambĩĩe? Ah, bado atarusha mistari. Sasa mkiniekelea bwana na bado sijakubali. Unajua, wĩsĩ tunakomania katika mitandao, mayasya, oh, mmeona kwa Justina, mtandao. Justina Syokau versus Ringtone Apoko. Oh, I think Ringtone said ako single, na mi akasikia nasema niko single, na akasema ameweka, ni gari gani ile? Mercedes Benz, sijui ni the latest. Akasema amewekelea pale bet, nikimkubali ni drive hiyo gari. Alisema pia kuna wakati nilikuwa pale kwa NTV The Trend, akasema anaweza nitoa bedsitter, akanipeleka Runda. So si mara ya kwanza ameanza kurusha mistari. Ringtone alianza 2021, wakati nilikuwa The Trend na Antonio Sol. So si saizi, hata alipiga nikiwa hewani akasema yeye ana nguvu sana na ananipenda. So mimi si mi nilianza Ringtone, yeye ndio alinianza. Lakini kitu moja namwambia Ringtone, face me face to face. Stop saying kwa mitandao ya jamii ati, "Oh, napenda Justina," unapiga simu nikiwa TV, unasema unanipenda. Nione one on one, nikatie mimi Madam 2020 one on one. Kuja ukate. Ndio kukulia. Nione kama kitunguu utakuwa ndio unakata ama ni mimi. And also I want to know, nataka, nĩngwenda mũno kũmanya kana mwana ũsu nĩ mali wĩ nayo, kana no kwĩ naunya wĩ nakw'o. No social media ũkũtavya andũ ena mali. Lakini mbesa, kana mbesa, mbesa. E mbesa legit. Nani, Ringtone nĩ rafiki wakwa mũno wa vakuvĩ. E mbesa syaw'o. Nyie nĩmwona ena mbesa, nũndũ ena Range Rover, ena Mercedes Benz, na ena ile sport car. Ena sport car, ena V8, ena No wathi wetete mbesa isu. O wathi ũla ngwina. Ti mũndũ wa biashara. Oh, nũkũnaa business. O ũla ũndũ ũkũnaa business. Onaku ndwĩ mũndũ wa business. Nĩkũnaa business mũno. Business legit. Business legit. Legit. Yes. Yu Justina. Na fine business. Justina. Iwĩthĩtwe ũineenea story ĩsu yaku ya nũmanza mũsee. Yo ithaa ikĩndũ wĩtha ũkwenda andũ manene, kana ithaa story ya ũkweli. Baa yu twĩneena kwa ũkweli. 2021 nĩw'o nendaa mũsee. 2021 nendaa mũsee nĩkwĩthĩwa ĩla corona yookie 2020. Nyie nĩwĩsĩ ĩvinda yĩĩ yonthe ndyaamwĩa nĩngwenda mũsee. Ĩvinda yĩĩ yonthe, myaka yonthe ndyaaĩsa ũmũkũlya kana nĩngwenda mũsee. Nĩneethaa ndenda mũsee nũndũ naĩ mbĩsĩ ngĩmantha mbesa, ti w'o? Na sineethaa iyũka. Hallelujah. Amen. So ũkethĩa ndiũlikana. Ĩndĩ yu ĩ, corona ĩyooka, ndyekala nyũmba nĩ weka, ndyambĩĩw'a ĩw'a, kumbe ndyaakw'a ngalĩko ĩsu. Kumbe mĩkiva ĩinakw'ĩte yovo. Nĩwĩsĩ ĩla wekala nthĩ, ndwĩ wĩanĩ ũnai. Corona yatuma tũyĩkala nyũmba, ndũi performance, ndũi wĩanĩ, ũilye nyũmba pekee, na wĩ vau na ndwĩ na mũsee, na ndwĩ na ũndũ, na ndwĩ na best ũkũka nũndũ tũyeiwe vai kũtembelea. Ĩĩ, ve ũtembelea. Kwĩna corona. Kangũtavya vai kĩndũ kĩthũku ta kwĩthukĩĩsya mwĩĩ waku. Wĩthukĩĩsye Justina. Vate mũndũ ũngĩ wĩthukĩĩsye. We no wa realize kana ĩvinda ya corona ũnethaa wĩ so lonely until you feel it. So that is the time neambĩĩie kwĩw'a ĩ nĩovo. Mĩkiva. Mĩovo Syokau evo. Mĩkiva. Syokau evo. Syokau is alive. Nĩwĩsĩ saa ingĩ nĩthaa nĩwĩsĩ kana wĩvo. Nũndũ wĩ busy, yu ta yu this time, ĩla yu, nũndũ wa kwĩtha nĩthĩĩtwe na interview mbingĩ, ndiũlilikana kana nĩvo. Nũndũ nĩ very busy. But ĩvinda yu eka kũtavya nekalile nyũmba nambĩa kwĩw'a ya, ii, kumbe nĩvo. Nĩwĩsĩ mĩw'ĩle ĩsu neew'aa tene nde mũtwae. Na yu natwawa wethĩa yambĩa kũowa na ma stress na makovi na ata. Na wethĩa yu nĩsĩ we watwawa wĩthaa ũyĩ expect wendo mwingĩ. Yu wethĩa kũu kũte wendo yu ũkĩtaa ũseng'a na yu ila feelings ikakoma. Feelings syakwa syakomeie o mũtwaano nũndũ nengĩ mwana asa ambĩĩa ũsemba kĩla vandũ. Wĩsĩ watwawa nĩ mũndũ ũkwĩma kĩla mũũnda, wĩw'aa wakw'a. Feelings ithelaa pyũ, ũkethĩa wamũisye ona ndwĩw'a ũndũ. Lakini mũndũ waku ateĩma mĩũnda mingĩ wĩw'aa sikũkũ. Kĩla saa wĩthaa wĩw'ĩte sikũkũ nũndũ wake ũkathamba tene. Ũthambaa tene kwanza na ũkekĩa kala kasikati ũkethĩa wĩvĩtĩte. Wenda ũmũvĩvya na mwaki. But yu ĩ, mũndũ etha wa kũĩma mĩũnda mingĩ wĩthĩaa ona ndwĩw'a ũndũ. Kwanza wambĩĩa ũtw'ĩka ũmbeste, na akatw'ĩka mblatha. Kwanza ũkambĩĩa ĩw'a ũtew'a ũndũ. Nũndũ yu ĩ, ũkatinda sivitalĩ wendete kwoneka ĩ ndakĩtalĩ nũndũ mũndũ nũkũtembea mũno. Mũndũ aitembea mũno, wangaa mũno. Si mĩio. Ai, tindaa sivitalĩ. Yu kwoou, yani, wenda ũmaanisha story ĩsu ya nũkwenda mũsee ĩ thayũ kweli? Ĩnambĩĩie kũka ĩvinda ya corona. Na oyu 2021 namĩmekie official. Nasya atĩ resolution ĩmwe nĩ nayo ya 2021 nĩ ya ũtwawa. Wenda mũsee. Eka ngũtavye lockdown ndioka. Ndialokewa nthĩnĩ nyũmba. Ndio weka. Wĩ weka. Tio ila feelings. Vai mũndũ. Nũmĩĩsye mũno, eka ngũtavye, eka ini mũtavye nũmĩĩsye mũno. Nĩ mũmĩĩ. Kethwa nĩnekalile ĩvinda yĩ season ya COVID, nĩ weka ndeuko naĩ, ai nĩ mũmĩĩsye. Andũ aa mũneena menena naĩ we. Ndũnekaa naĩ? Ndinekaa naĩ, nengĩra ne weka nyũmba nĩthukĩĩsye mwĩĩ kwa ve ũndũ ũngĩ nekaa. Kwĩthukĩĩsya mwĩĩ. Nĩwĩsĩ ve saa wĩ nyũmba, ũsisye TV yaku vo, wasya kĩla kĩndũ kyaku vo. Vai ũndũ ũngĩ no wĩthukĩĩsye Justina nengĩ no ũndũ ũngĩ mwaũ. Ĩndĩ yu, twoka 2021 twaewa curfew nĩ kau, mwa Uhuru mwa. Mwa Uhuru, mwa Yesũ, Ngai akũkite. Ntiwo. Mwaka ũyũ ndũkaete sinema. Ndakaete twenda mwaka ũyũ twenda syĩndũ isu. Asyoka, aete yu curfew yu, kwanza wethĩa wĩvika tene nyũmba. Ũkethĩa yu vai ũndũ ũngĩ no uwe wĩthukĩĩsye, wĩyĩthukĩĩsye. Vai ũndũ ũngĩ. Nengĩ ũtindie noise-inĩ yu, na nĩndwa, I am no used watching TV, I'm no used watching movie. Yeah. Yu wethĩa no weena no Justina. Yu movie, kana wĩthukĩĩsye Justina, nũndũ yu nengĩ kĩndũ kĩngĩ kĩva. And then, ĩla syĩndũ iteũthũkũma, vate mbesa syũ come in, vate wĩa, nyie nendete ũthũkũma mũno, ketha nũmbĩsĩ, nũmbĩsĩ we. Nĩ a very aggressive. Ndiendaa ĩkala mana. Kwoou ĩkyo kĩtumi mũno, wethĩie myaka ĩsu yonthe, 8 years down the line, nĩthĩtwe nũlĩtwe kana nĩvo. 8 years ya kyaũ? Myaka ĩno 8 ya kyaũ? Kuma nauma mũtwaanonĩ nengĩ. O wĩna myaka 8 wauma mũtwaanonĩ. Banza, na ndinelilikana kana nĩnaĩlwe ĩka atĩ kwandaĩwa mesa mbee wa atezi. Nĩwĩsĩ ndinalilikana, nũndũ nĩnethaa mbĩsĩ, nĩnethaa mara nathi kwina na kũu Nakuru. Crusade nĩ ya 3 days. Nĩ focusĩte on the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Amen. My God, may you fill me. I want to minister to your people. I pray your grace to be upon me. Oh, Rabba Handele, I pray your anointing. Oh, yes. So there was nothing else than praying God to give me grace and also going to prayer center, going to Arboretum, also to pray God to give me power. You know, when you see me singing, I don't sing because I want. It's a commandment. God is commanding me to do it. And also, I prophesy. I have been praying and I tell God, "God, if you don't give me a song, I will not sing. If you give me a message, I will sing." So every year I'm always in the presence of God. I'm someone who is very different than what people see. I pray every morning. I pray a lot. And also I natenga siku every week. I pray every Monday. It's my praying day. I pray from morning, nothing else. Rabba kanta labo zaya. My God, I worship you. I give you glory. I pray your power to go with me this week. Oh, Shakata. This whole week, I pray your presence to go ahead of me. So I'm a very prayerful person. I'm not a talkative person the way people think. I don't have time to talk. In fact, ukikutana mtaa, unaweza shangaa kaa ni mimi nakuanga kwa TV. Ndũneenanga. Because I don't have anything to say. I have nothing to say to anyone. So now corona made me to realize that I'm still hot. I'm still, the fire is still there. Hot, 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 kyaũ na Kĩkamba, hot. Mwaki. Nĩ bado mwaki wĩ ovo, Ngai, Jesus. Justina myaka 8 ethĩa eo na mwaki. Euma ngala. Nĩ uma ngala. Saidi Yesu. Saidi Yesu, nĩew'a no ta nguma ngala. Na wethĩa vai mũndũ. Yu ĩ, nĩtwĩkĩie mask mwaka mũima wa 2020. Wa 2021 nĩtwĩkĩie mask. Who will see me? Nobody. You see? So, this year again, 2022, I don't say because I'm desperate, because if it was desperation, a lot of people have been saying they need me. I could tag through and get married. But I cannot just get married by anyone. Customer isu ka? A lot of people, they talk to me daily. Twĩsita customer. Tũsita Nĩ customer. Customer. Customer nĩsyũkaa na Justina. Customer nĩsyũkaa. Andũ aingĩ nĩmangũnĩaa na angĩ makandĩka. But yu nĩwĩsĩ mo makũnaa o simũ, maimbĩa, "Yu ĩ, ndinakwoni o vandũ ĩ, ũyenda mũũme ĩ, ndikũkwenda, nyie nĩthangĩĩthya kũũtala." My friend, we match up, nothing. So, angĩ maikũkũnĩa nthũkũmaa mũingo, nĩthaa wĩanĩ mũna, sijui kyaũ, wĩthĩa mũndũ ayĩvangĩte na strategy, you know. Yeah. And then you cannot just fall in love with your fans because there are people I need them to watch my music over and over again. So I still need a husband. I don't need a fan. I need my own husband. A husband, not a fan. I don't need somebody mwenye ananipenda juu ya mziki, ama anaona ni kama ananipenda. Kuna wengi wanakuja tu vijana, unakuta mimi sina pesa, lakini mi nawezana na kazi ya kitandani. Mimi kazi ya kitandani waona ni kama naitaka sana. Hiyo kazi ya kitandani kwa marriage is not important. It does not happen if there is no money on the table. Let me tell you, bro, if you will not work, that thing you will not be given well. Let me tell you, if you are a man na unataka hii kitu upewe vizuri, na kama unataka kuandaliwa meza mbele ya watezi, provide for your wife. Make your wife happy. Provide for your children. Provide in the house. Let there be food. Let there be, yani, ukuwe mwanaume wa matendo. Wacha kuwa mwanaume wa matendo kitandani peke yake. Mimi kwanza mwanaume wa kitandani peke yake, matendo haya, sina time. Oh, raba. I can't imagine myself. Because bedroom is just 1%. Marriage is work. It's not, marriage is communication. Marriage, mi nataka mtu, si vibe peke yake ya mambo ya ati mdomo. Ati mukwato tu. Ndienda mukwato. Nienda mũndũũme, mũndũ wĩna authority. If you have to be authoritative to me, you have to be ahead of me in life. You have to be very active. Twasyoka ĩngĩ twakwona naĩ. You are supposed to be active, not only in bed, but in working. Because I need an investor. Somebody who is able to think business. Yes. Not me thinking business, not me thinking on investment, not me pushing you to. I need somebody who can push me, we do better. And not somebody who push me, we do investment na aende nazo kwa wanawake wengine. Because kuna wanaume wana ujinga sana. Naweza sema ni ujinga, upumbavu. Una invest na mtu, una put all your effort with somebody, unampatia akili yako, mna invest, you know, you understand? Yeah. And then after, anakimbia kwa mwanamke mwingine. Unashindwa sasa, huyu mwanaume anafikiri huyu mwanamke ndo atakaa naye. Na ukiangalia wale wanaume wamefanya hivyo big time, wanakuanga disappointed by those women. Because those women, they are not in their dream. They are not in their life to help them. They are there to eat money. So they will make sure watachukua yako wakiinvest kwa mambo yao. Yes. Watakupiga kiboko mzuri. Watakunyorosha. Wasyoka ĩngĩ. Ithuĩ wĩsĩ twĩ andũ ma mitandao. Twasyoka ĩngĩ, twakwona wĩna Smart Joker. Smart Joker tumeimba wimbo wa Valentine. Niliimba wimbo wa Valentine, and also, you know, I don't do love songs, and I will do a lot of love songs this year. Love songs are not bad. Akamba maitũ, nĩngwenda ũmwinĩa mbathi sya wendo. Sya wendo. Ĩkana mũkew'aa wendo tumĩte na mwinĩa. Na ũseo mũkew'aa wendo ũkĩte, ũkamĩte through. Ĩĩ. Ti kwĩw'a wĩw'oka, nĩwĩsĩ wendo ti wa kĩtandani wĩw'oka. Wendo, ona kwĩw'a wendo, wathi winĩtwe wa wendo. Ta Toby Bisengo, ti ta ino sinawa nĩ Toby Bisengo. Aikũte wina. No siwe producer waku, by the way. Ambao usiwe producer waku. Ambao mũkethia. Big up to Toby Bisengo. I love you so much. And man, you're doing a bigger job and you are a hit singer. I've never seen somebody who can write a song, a love song like Toby. Toby anaandika, "Mwikalite, nikalite sana nĩ single. Ĩndĩ mwako nĩngwĩkĩa mũndũ mbete." Wĩsĩ mwako ũguo ngwĩkĩa mũndũ mbete. Andũ mamantha mũndũ mũka wĩ akili. Mũndũ mũka wĩ akili. Anasema hivi, "Nye nĩmantha mũndũ mũka wĩ akili." Sura na shepu, isu kwakwa ti kĩndũ. Ambise ngona akona mũndũ mũka ũkwosa corset 1, corset 2, corset 3, ndena thĩna. Mũndũ mũka wĩna kĩtambi 1, 2, 3, ndena thĩna. We enda mũndũ mũka wĩna kyaũ? Akili. Wĩna akili. Akwa nye nĩmantha mũndũ ũme wĩ akili. Andisamu, isu kwakwa ti kĩndũ. Sura na kyaũ? Na shape. Sura na, isu kwakwa ti kĩndũ. Na maso, kwakwa ti kĩndũ. Sura na maso. Maso ko maiaa lĩu mesanĩ mũndũ wa Ngai. Aũme kwanza aingĩ atheu, a smart mũno, mai silingi. Yeah. Nĩ packaging. Nĩ packaging ndei. Ũndũ wenda ũtũma. Ndio kuuma, bro. Wĩsĩ kwani ko package ĩte? Twĩ andũ smart. Kana maanisha smart ba? Handsome. Eka ngũtavye. Ĩla nainie, "Nimepata mpenzi sura personal." Lakini moyoni mwake handsome. Tajiri kimfuko na kimapenzi. He's caring, he's a giver. Mapenzi ananipakulia moto moto. Aiwe, Valentine jamani imefika. Wa, nimepata mpenzi wangu. Mungu amenikumbuka. Nzioka ĩngĩ ngũkũlye ĩ. Ve shabiki waitũ onethĩiwe ũkũlya ĩ. Ambĩa, mũthenya ũla wĩkwĩsa ũkomana na Justina, ala ũmũkũlya ĩ, alea kwina worship songs tela, ve worship song ĩno yaku yekie nesa mũno. Wakati kama huu ni wewe wanielewa. Wakati kama huu ni wewe wanifahamu. Oh, I give my situation to you. Jesus, I give my situation to you. Hey! Kũlasya. Wewe unazo nguvu za kuondoa kuchekelewa. Tena una uwezo wa kuyafuta na madeni. Waondoa aibu, unafika utukufu. We kutana na haja ya moyo wangu. Yesu we. Wathi ũsu wokie na wa reach andũ mũno, na weetĩkĩlĩka. Yes. Yu shabiki ũsu anethĩwa ũkũlya ĩ, Justina ele ũtwinĩa mbathi worship sisyoka nĩkĩ? Nĩthĩtwe myaka mingĩ ngina worship. Wathi YouTube nũkwĩthĩa wathi wina wa, "Nataka niishi, nataka niishi, Yesu, nataka niishi maisha ya ushindi." It's powerful. I have also another worship called Hamu, hamu ya moyo wangu ni kuabudu Mungu wangu milele. Wendi wa ngoo yakwa Yesu, hamu, wendi wakwa, wendi wa ngoo yakwa, wa ngoo yakwa nĩ kũthaitha Ngai wakwa tene na tene. Niko na worship pia watu wanapenda inaitwa Ndũkandie, Ngai wakwa ndũkandie, Yesu wakwa ndũkandie, ndikethĩwe ta ndiwa. Don't leave me Jesus, ndũkandie, don't leave me Lord. Kwĩ vandũ navikie naina kana sisya Mwĩai wakwa, nye nĩ mũvĩndũke, nĩ mũnyanya. Watiwa mbika ũkaina wathi. Watiwa katila wathi. Yani, it was so difficult for me. Natiwe nĩ mũndũ ũla nendete, na mũndũ ũla nesilasya ngekala nake, na mũndũ ũla akili yakwa yaĩ nthĩnĩ wake. And that guy ignored me, and that man who married me in wedding Yaĩ church wedding? Became, yes. Yaĩ church wedding? Yes, we married in Baptist Church in Seikuru. And mwana ũsu ambĩĩie matharau maingĩ mũno. Kyambee kũete inya kwakwa, na inya kwambĩĩa ũkoma kĩtandanĩ kwakwa, yaĩ matharau. Na ndimũkũlya, aimbĩa inya nĩwe namba ĩmwe. Ĩla ũkatwaa kĩveti mũndũ ũla ũmbĩthukĩĩsye, ona wenda ũvũthya mũkau, ndũkaaĩe mũndũ inya aku nĩwe namba ĩmwe. Nũndũ wambĩa ata yu? Nĩwĩsĩ inya aku nowe namba ĩmwe, nĩwe waũsyaie, ndiũlea. But also we have gotten married. You know? Na kĩndũ kĩngĩ nĩ kwamba kana ĩla mwatwaana wĩ na mũndũ, ũimwĩa inyia waku nĩwe ũneenaa kwaku. Kwoou kĩveti kĩina wasya wa ũneena. So kĩveti kĩina place. So inyia aku nĩwe wĩyĩaa. Nũimbĩa kana inyia aku nĩwe wĩsĩ kũia mbesa. Kũmaanisha inyia aku nĩwe kĩla kĩndũ. Ũimbĩa nesa kana inyia aku nĩwe wĩsĩ kũia mbesa. Mama nĩwe, mama nĩwe. Kĩla ĩvinda mama aisye, mama ekie. Noingũna nũndũ wa mama. Kũmaanisha kana inyia aku nĩwe kĩla kĩndũ. Na ĩla watwaa mũndũ, wambĩĩa kũinvolve inyia aku ambĩĩe, I become like I'm nothing. Ĩla wambĩa inyia aku ĩwe wĩsĩ kũia mbesa, yĩmaanisha nyie ta mũkau ndyĩsĩ kũia mbesa. No tona atwaie ndia ĩtesĩ kũia mbesa. So, na nũndwaie nĩ mũndũ mũima, wambĩthĩa ngina, wambĩthĩa ngĩthũkũma kĩjabe, yĩmaanisha nyie nĩnĩnaiaa mbesa syakwa ata we Yesu. Ndũmbona ũnambonie ngĩta music, ũnambĩthĩie ndi entertain andũ alũsinĩ, ata we Yesu, ũnambĩnie wĩanĩ. So, when you tell me my mother nĩwe wĩsĩ kũia mbesa, yĩmaanisha ĩ, ve matharau meũlika vandũ, ve nzeve ĩlikile vandũ. Ĩla wambumya Ilovi, nũndwaie. Na nũmbumisye Ilovi, wandwaa kwenyu. No ũinyivya, nditw'ĩka mũthũkũmi. Nditw'ĩka wa kũutĩa andũ kĩw'ũ na mang'oi, na wa kũtwaĩa athũkũmi kĩw'ũ, yĩmaanisha kana nyie ndi worth kũla ũĩ. Nyie ndyaatwawa ngaute kĩw'ũ na mang'oi, naĩ mũndũ nathũkũmaa, mũndũ namekĩaa mbesa, naendaa ngasũnga, ngaina vandũ, ngakwata mbesa. Naĩ mũndũ natũmanaa andũ makathũkũma, nĩnamekĩaa mbesa sya ũthũkũmĩwa. Nĩwangwatya? Naĩ wanĩbilitũ, natw'ĩka ona wĩanĩ ndi comfortable. No nũkie nĩkale naku, na nooka ĩkala naku, nĩnamantha wĩa wa ũthũkũma vaa Ilovi. Na nĩmanthĩte wĩa ũsu, nũmbumya wĩanĩ ũsu, ũndwae ngakomanae na mang'oi. Noyĩthĩa ona lĩu nĩngũkosa. Lĩu ũla ngũkwata nĩ mũthokoi na syĩndũ sya green syĩtawa ndengũ. Nĩw'a mũthokoi na ndengũ kũkosete mboso, na wĩ wĩanĩ wa serikali, na wĩ mũndũũme wĩkĩte mũvuto, na naũkũnĩa simũ ndũ respond, na wĩmbĩa kana ona nauma kwaku, ona nathi kwenyu kwĩkala kwenyu, kana naemwa ĩ kwĩkala kwenyu, no nĩthi kwitũ, nũndũ ndwĩ na vata. Sisya kamera kana I want to tell men Sisya kamera kana ũmũtavye ndeto ĩmwe. Kũtavya ex. Ndina kĩndũ nĩtonya ũmũtavya. Kana ũmwĩthukĩĩsya. Mwĩthukĩĩsya ũla ngũmũtavya ndonya ũmwĩa atĩ natwaiwe nĩ mũndũũme na anzaanĩsya. Na ketha nũtwaĩte kĩveti kyaku, protect your wife. Your wife does not know your family members. It is you who introduce your wife to your family members. It is you to make your wife be respected. It is you to make your wife respect your family members. Na usijazie bibi yako wageni kwa nyumba. Kwa sababu mnapooana mkiwa wapya, tuatwa ni important katika marriage. Mũtwaanie nũndũ wa tuatwa, kwani kwa kũve kĩndũ kĩngĩ tũnatwaanĩte? Nengĩ kwani ko tũnaendete vu kũthaũka tavu? Nengĩ naĩ nĩnathũkũmaa na ngameki mbesa ĩ. Nĩna kĩla kĩndũ kwitũ. Kĩndũ kĩla kĩnatumie tũitwaana nĩ companionship. Ata we Yesu. Na kũete syana ndunie. Ietawa mchezo. Sietawa na PE. Sietawa na mazoezi maingĩ. Na vai ũndũ mbĩa mwana-a-asa wandwaie no indwaa mũsyĩ. No yi expect ũkwate syana na wĩ Ilovi. Na nooka Ilovi ndyĩthĩe ũte vakuvĩ, wĩ na mũndũ ũngĩ nyũmba na ndwenda ũmbingũĩa. So, matharau ala noonie mũtwaanonĩ wakwa, ndonaĩa mũndũ ũla wĩ mũtwaanonĩ ũyu, ndũkaaende kũtharau mwĩĩtu wa mũndũ yoyote. Ndwĩthaa wĩsĩ ũnĩ wa mũndũ nĩ wĩva. Na kĩndũ kĩngĩ, kana Ngai nĩwe ũvangaa kalenda ya mũndũ. Na ndũketĩkĩle kũvũthya kĩveti kyaku. Kĩveti kĩla watwaie, ketha wakĩtwaie kĩna kĩko kĩthambie. Ketha watwaie mũkau e wĩanĩ, make her better. Don't remove her from job, remove from what she used to do to make money. Umfanye nothing. I was made nothing. I was lowered my level by this man. Na nĩndonya ũkwĩa ketha wĩ vau mũsyĩ. Ketha wĩ nĩ mũsyaĩĩsya wĩ na mũtwaano, mũtwaano wendee nesa. Mũtwaano waku ũkathi vaasa wa respect kĩveti kyaku. Ona wenda kũ invest, ona ũkaenda invest mbika ĩtunĩ. Vai investment ũkeka ũvithĩte mũkau, one yendeesya Ngai. Na ĩkyo kĩtumi ũkwona mũyĩ invest makolovanĩ, makavalũka. Nĩkwĩthĩwa ketha nũũvũthya kĩveti kyaku, onake Ngai nĩwamũvũthya. Nũndũ ĩla mwatw'ĩka kĩndũ kĩmwe, mwĩthaa mũyendeesya Ngai. Enda mũkau. Ketha ndwĩ na communication nzeo na kĩveti kyaku, ambĩĩsya ũmũnthĩ. Vetha ve kĩndũ kyendeeasya Ngai, nĩ mũtwaano wĩ na communication nzeo. Oh, yes. Nũndũ wĩ ve andũ aũme me vaya mena tabia nthũku. Mekwenda syana na mayĩkwenda kĩveti. Yu ta wakwa amenie nye na amena kana. Ona ndendaa kũtũmĩa kana ona school fees. Ndatethasya mwana wakwa, amenie na ũsyao wakwa. Na nye ndyamwĩsĩ, nĩwe wambĩvaisye, nĩwe wandwaie, nye ndyamwĩsĩ. So when now my kid ask me, "Where is my dad?" I cannot tell him who is the dad. Nũndũ kĩndũ kya mbee, nĩwamenie mwana, ndatethasya mwana, ndendaa kwona kana nyambĩie, kana kana kakwa kaikatethw'a, and it is true, ona ũmũnthĩ kana kakwa kaitethaw'a. Ndina woo, Ngai aka provide for my kid, na nũendee o provide. Nĩwangwatya? Kĩndũ kĩmwe ndonya kwasya nĩ kana paa ĩũlũ wa nthĩ twĩ na myaka mingĩ ya kwĩkala. Na Ngai aendeeaa ũtũmba o ũndũ tũendee kwĩkala thayũ. Ndũkende kũtũla mũndũ ngoo. Ona kethĩwa wĩw'a wĩ na vinya wĩana ata, vinya nũthelaa. Ndũkaatũle mwana wa mũndũ ngoo. Na ndũkende ũtũla mwĩĩtu wa mũndũ ngoo. Ketha ndũkwenda mũndũ, ona mwĩ katika relationship, ona mũyenda ũtwaana ũnĩ, na nũkwĩw'a kana ndũkwenda mũndũ ũsu, ekana na mũndũ ũsu. No ũmũnthĩ watwaa mũndũ ũmũnthĩ, na ũyĩw'a mũndũ ũũ ndiũmwenda, ndũkamũnenge mwana, mwĩe atawe Yesũ, mwĩĩtu asa nĩkwendie, lakini ve kĩndũ ngwĩw'a tũtendeea, kana tũtakekalany'a naku. Tia mwĩĩtu wa mũndũ ate na kana. Nũndũ ĩla watia na mũndũ na kana, kana it's like a burden, a very big burden. People say it's a blessing, it's a blessing, but also mtoto anakuja na mahitaji. So when mtoto tumemtengeneza, tulimtengeneza na mapenzi pale kitandani. Tumlee na mapenzi. Amen. Yue, tuendee na mũndũ kwĩtwa Justina Syokau. Now, nĩenda ũtũtavye atĩ, kana nĩenda ũtavye mashabiki maku atĩ, vaya katika mitandao, tũkwonete vau wĩ na ma enemies 98%. 98%. Ndũlũ yĩ ĩũlũ. Na ndwĩkaa, yani ndũ give up. Ai. Nũkũlya kana wĩthaa ũchokozi ĩndĩ kana ichau, Justina? Nyeka ngũtavye nye. Ketha wĩ adui kĩtothi wĩanĩ. Nũndũ eka ngũtavye, ketha weyandĩkie in my social media, ume mũndũ takwa, mũrembo takwa, mũndũ usũĩte Yesũ takwa, mũndũ usũĩte the power of the Holy Spirit takwa, wĩkĩte ũnoa mana. Vai vandũ nĩendete. Yu andũ ala mwĩw'aa ta nthama mũtandao, ekai nĩmũtavye. Wivu yako iwezi kunifanya chochote. Ndio ninawaambia sipangwingwi. Huwezi nipanga. Ona ũmũnthĩ ũkaamũka ũkaandĩka Syokau nde kĩtimba, ũmbona nĩ nakyo. No ta kwandĩka ĩ, ai Syokau nde maaũ, ũmbona nĩ namo ndambĩtie. Nĩkĩte heels. Nĩkĩte heels na kasikati kanini. We, shabiki, nĩkwatya. Ĩla ũmũnthĩ waamũka, ũyasya ĩ, kĩveti kĩĩ kĩ mũnuka mwingĩ. Eka ngũtavye ũnonie kĩveti va. Ka nĩ kelĩtu kanini mũno. Kelĩtu. Kwanza yu nĩna myaka 8 nde mũkũtũtie. Kwoou nĩ kelĩtu, nĩ kala kelĩtu ko kamba kala keuyu. Ke mũtani. Eko ũitinda ũneenete ĩũlũ wa mũndũ takwa, ũyananga saa. Enda wĩanĩ wandĩkwe ũkwate mbesa. Lakini ũineena ũthũku kunihusu ũkambonaa ũtũinĩ kwenyu ngĩsũnga. Ũyasya, "Ei, mũsũngĩle ũsu ndiũwenda." Eka ngũtavye. Ngai anenga kũsũnga ngwate mbesa, nĩsũnga, nĩtũle, nĩtũle. Nĩ kana kana kakwa kaye, kana kakwa kasome. Nũndũ ve kĩndũ kĩmwe bro ngũkũtavya. Akamba twaĩle umanwa kyũnũvi na kĩmena na kĩwĩu. Nũndũ ũmenete, ũkaendeea ũmbona nĩe mauta already nĩnĩnainie nasya atĩ, "Mungu amenipaka nini? Mafuta." Amekutia mafuta. Na Ngai akambĩa kana wĩ mũtwe na ndwĩ kĩsithe, Syokau wĩ mbee na ndwĩ ĩtina. Na Ngai akambĩa kana ndũoeka. Ala maendee kũoa. Let me tell you, sirogeki. Haupangwingwi. Sipangwingwi. Na ve kĩndũ ngwenda ũtavya Akamba, kana nĩendee kuongoza eka Ũkamba ta Kenya. Nĩongozete East Africa. Twĩvambana na Diamond, ndiũvambana na msanii mdogo. Kwoou ala meũvambana nakwa eka ngũtavye, enda studio wine. Ketha wĩ mwĩĩtu asa wĩw'e ta ngũvambana naku ndina time. Enda studio, wĩna maisha maku. wĩna position yaku, wĩna life yaku, go pambana na wewe. Jipambanishe wewe peke yako. Oh, yes. I don't have time for competition. Ketha mwe mũndũ ũkũnena hate speech ta msanii, I don't have time for that nonsense. I'm a very classy woman. Oh, yes. I'm the woman on the blog. Why? So I don't have time for nonsense. When you post about me, talking ill about me, you will see me waking up on fleek, doing better. Oh, yes. Because your enmity is making me richer. Because utafanya mtu akuwa ananijua, ananijua. Unaniandika vibaya, kesho unaniona hapo. Nimetembea na kagari mzuri. Kumbe ile enmity yako ilifanya kampuni ikaniona, ikanipa advertisement. Oh, yes. Wewe ambao unaniandika vibaya, jua ya kwamba wewe unanitengenezea hela. Wewe mwenyewe unanifanya tajiri. So sina time ya kuwaste na maadui. Ũyũ ti ũmwĩw'a, mashabiki. Na mwenye mwĩkale, mwĩsimame nĩ busy. Maadui mjue niko busy. Ako busy sana. Na ve kĩndũ kĩmwe kwenda ũkĩta, ndiosea maadui nini simu ona matukuni. Ndũkwosa. Yu nĩosa yake. Maadui. Ketha nũmbandĩka naĩ, nĩosa yake. Nĩosa simũ yake ya adui nye. Nye ko nĩna time sya adui. Ũndũ wĩna adui. Wĩna adui wa specific. Mbona wambia nĩna 96, 99% nĩ adui. We tiwe wandavya. Kũu tio nĩ some of the enemies. Enda ngũtavya the enemies menda osa ndata. No maweta. Kĩme kwenda kwosa mauta. No maweta. Eka ngũtavye, eka ini mũtavye mathethi. Mathethi, ala mwĩna thĩna na Justina. Mathethi. Nangi no masatani, nangi no aoi. Eka ini mũtavye, mwĩnoa mana. Oh, yes. Vai vandũ nĩendete. Na ve kĩndũ kĩmwe ngwenda mũtavya, kana focus on yourself. Stop focusing on Justina. I've made a name. And also I'm famous already. I'm not seeking for spotlight. God ameshaleta neema. Na Mungu ameshaniinua. Mnashindia kusema, "Vai vandũ endete, nimeshaendelea." Oh, yes. Umwaeti, ndiendete mbathi syaku, siendetwe nĩ millions of Kenyans and millions and billions of people. Oh, yes. I'm loved all over the world. So don't think that I'm there ati unaongea, Akamba, ekai ũneena naĩ, nũndũ ona mwaneena naĩ ndiĩw'aa. Ndiĩw'aa nĩ mũndũ navingie matũ, nĩ vaa kũthũkũma na kũseũvya mbesa. Ndi vaa kwananga time, ndisoma nonsense. Oh, yes. Kwoou Akamba ala mũmbĩthukĩĩsye, Shabiki. Kana nĩmwendete. Shabiki, mwendete mũno. Mwendetwe mũno, mwendetwe mũno. Mwa, mwa. Nĩmwendete. Mwendetwe vyũ. Ĩĩ. Ĩkũlyo ya mwisho. Na nĩnamatavisye nĩ kĩla mwaka na shape. Nĩwamony'a nĩ na shape. Shape, cameraman no kwĩtha zoom, ikenda no mbona shape. Cameraman ambona shape we. Nũndũ Akamba na naise nti sawa na shape. Ĩĩ nĩ shape ũmyene na metho kana ndũmyene? Ndwene shape vawe. Ndwene shape. Ah, shape inamiona. So nĩnakĩlile mwaka na shape mpya. Ala mwĩ vau, mũtenda ku work out on yourself, you don't want to work out on your dreams. Let me tell you, work out on your dreams. Work hard. Stay on your lane. Stop talking about Justina. Stay on your lane. Oh, yes. Kimbia race yako. No, kimbia Justina, race Justina yako. Uko we, ũndũ mwĩkie Justina atendi. Anyway, kwa hiyo ndo Justina mwĩkene. Yue, Justina, ala ũtũtavya uhusiano waku na Reverend. Oh, I can talk about that. Talk. Talk. My mother, my spiritual mother. Oh, yes. Andũ angĩ masya ambao mũkethia. Rev Rusi Natasha, I want to greet you, ma'am. I love you so much. You've been a blessing to me in my entire life. You've been a blessing in my music. You prayed for my star to shine. It is shining, mama. I love you so much, Mama Rev Lucy Natasha. You've been a mother to me. You've been my spiritual authority, and I love what you've done to me. You've supported me in my ile siku ya giza. Nikiwa mgonjwa, ume come through. When I needed to do my first anniversary in music, you came through, Mama Oracle. I love you big time. You came to Machakos pale nikilaunch the Justina Hope Initiative, kitu ambacho kinasaidia sanitary towels wasichana. Na nashukuru sana Mama Oracle. Justina Hope Initiative, it could not be where it is if it is not you and the other fans wenye wame come through. So nasema sana, asante sana. Mama So, Nanyata. Kitu moja, nimejuana na Natasha muda mrefu. Tulikuwa na yeye Redeemed Gospel Church. She used to preach. And also, I used to see her coming. And then Bishop Gitonga used to say, "Mpeeni Natasha mikutano na muiteni Natasha kwa makanisa zenu wahubiri." That time she had no Miracle Monday, she had no church. That time I started wanting to see who is she. Those days she was not well up. She used not to have good suits. She was not well up. I thank God because of God of what he has done to her. All of a sudden, she got events. She started going to America to preach. And a lot of pastors in our church, Redeemed Gospel Church, they started giving her events. And then, you know, Papa Sender, they started also calling her for preaching. And then she grew. She grew. She could even go to preach sometime and she could lack transport to come back to Kenya. Really? Yes. Even she could go to Naivasha to preach, and then they say, "God bariki, Mungu akubariki." And she could suffer to come back to Nairobi. And I thank God because of her resilient. Yaani ile kukaa katika huduma, kuvumilia. Brother yake ambao unamuona sana na yeye, Shafik, ndio alikuwa anamsupport sana akiwa Dubai. Kuna wakati brother yake ameenda hata Afghanistan kufanya kazi ili asupport Natasha huduma yake. Saa hizi Mungu amemsaidia mpaka brother yake amekuja Kenya kuwa na yeye katika huduma. Na mimi kama Justina nilijuana, tuliingiana, nilikuwa namuona online and then I used to follow her, and then when she came to, I used to love her. And then I loved her courage, I loved her spiritual point of it, and how she loved God and how she post God every time. So, and how she could post and people were following. And then 2018, I performed in her mother church where it is in Bora Bora, Kawangware. Then she prayed for me in the congregation. She wanted me to go in front for her to pray for me, but I didn't go, not go because I had a lot of issues in my life. I was really thinking I am never going to grow. So I didn't want even prayer. I was so disappointed in music. I was disappointed even in prayers. So I thank God because she prayed for me. She said, "I pray, Mungu ambaye ananyunyizia maji wasanii wengine na akunyunyizie maji. May the Lord multiply you. May the Lord give you a dominance." Yaani akusaidie udominate in the industry. Nilikuwa nashindwa sasa huyu anaomba nini? Because I am not able to dominate. I'm very down. But now after that, I was called again 2019. I went there, I sang Mama's song. She loved it. And also that time, after she prayed for me, I trusted the prayer. I started following her online and listening her prayers. She preaches about consistent breaks the yoke of resistance. And then I continued praying. And also my spiritual life started shining again. Then I got an award. That first award, I went to church. We celebrated in the church. And she was so happy. She prayed for me now in front. In her mother's church. People see me in Miracle Monday. They don't know we started long time. Then she called me to come in Miracle Monday. That was a big thing to me because Miracle Monday that time people used to come 2,000, 3,000 people. And then in social media, when I went, they put me live. They were live in Facebook. So their live in Facebook was 300K people watched me singing. And then after 2 days, I was called by somebody who was in US, told me, "You are trending in diaspora. You are trending with Rev Lucy Natasha. You have a purple gown." Nikawambia, "Yes, nilikuwa nimeenda kuimba huko kwa Mama Oracle." Wakaniambia, "Mna trend huku kwa group za diaspora." So then I realized she is so famous all over the world because even people in South Africa, they were calling me, telling me, "Tumekuona na Rose Natasha." So she introduced me to bigger market. I can say that. And also I started getting following. I didn't have following in Facebook. I didn't have following in my Facebook page. So I started growing spiritually. Yes, I really grew. And then I did my 10th anniversary. The church, all of Miracle Monday Church supported me. But she gave more money than everyone. Alipeana kitita cha pesa pale. Nĩũkũlya atĩ, o tũendee na ũminũkĩlĩlya show, ĩtwĩthĩĩtwe na issue fulani katika mitandao, ũkethĩa andũ imaũdiscuss syĩndũ mbingĩ mũno. Ikũtwĩka matukũ aa kwĩna imwana syĩthĩĩtwe syĩkalĩ maituma ndũũ na iveti nene. Na ĩtũnonie rafiki wakwa mũnene mũno wĩtawa Guardian Angel, ĩmanĩthĩiwe maikwatana, maika harusi na Esther Musila. Na story isu yaneenwa mũno na andũ, mũno piũ, piũ, piũ. Kwanza wethĩa andũ yu, kũya mtandaoni kũchachĩtwo chacha. Unaona? I think yu also, kĩndũ kya mũthemba ũsu ũtonya ũkĩteka. Mi naweza sema ya kwamba mapenzi ni kila kitu. Mtu akikupenda, amekupenda, si ndio? Kama mna match up. Unajua kuna watu hawapendi pesa kama vile napenda pesa. Kuna watu hawapendi pesa? Kuna wanawake hawapendi pesa, wanataka tu mapenzi. So kama mtu anataka tu kupendwa na amepata mtu wa kumpenda, kuna shida? Si wanaendelea? Na pia mimi naweza tag along a old person. I can love to get married by a old person because old people, they are understanding. Na kĩmũndũ young. Young people are good. Young, mature is good, but if that person is hardworking, it's okay. Because a lot of people who are young, they are somehow lazy, some of them. And those who are hardworking, they don't want to help. They don't want to chip in. You know, I was in another marriage. So I can imagine myself getting another man who is not providing for the family, who is leaving me 20 bob, like the other guy. So I don't want somebody who is not responsible. I don't want to be using money for your family because that guy used to fill my house with his family members and he will leave 20 bob there. So my money is being used in the house. So I don't want another chaos. That is why I'm saying if somebody is in love na mmepatana na mtu mzuri, mnaweza ongea mkaelewana, there is no problem. But also, mi naweza sema ya kwamba vijana, ujue unaweza kuwa wasted big time if you stay with a old person who cannot give you children. And also, you know, children are important also. Yeah. And pia si lazima uzae. Kama umependa mtu na haezi zaa, si mnaweza ishi, mkaishi na wale niko na wao. Maybe mi niko menopause, sijui. Yeah, wewe kwanza wewe, no, siko menopause, by the way, bado sijafika third floor, niko 29 years. 29, eh? So, okay, watu ambao wana watch hii interview, naweza waambia ya kwamba if you are a young boy, work hard and you marry somebody of your level. Also marry somebody who is younger than you. A man is supposed to be authority, not you ukiwa umekaliwa. Unajua, sometime if I'm older than you, sometime nitakuwa nakukalia. Si kukalia chapati. Yeah, kukalia. Utakuwa niko na authority because I know a lot of things than you. And also maybe I'm providing. So you will work. Hata utatoa mtoto Pampers. Utamtoa, yes, because you are not working. You are doing nothing. Why are you here? You will mop the house when I'm watching. And not because, you know, salvation is very good. It helps you humble. But also, men, let me tell you, if you are in position to work hard, to be a man, work hard, be a man of the house. Be the voice of the house. Amen. Be the head. Don't marry somebody who is bigger than you. Utakaliwa, mtu wangu. Oh, yes. Yes. Na utakuwa unaona, unakuwa intimidated. You are not intimidated because I'm not intimidating you. It's reality. You have to be the house girl then because you have no job. Unajua, when we are dating, you don't have a job. I will never show you you will be a house girl. But one day, you will find yourself working everything in the house. And you will be facing stress because kitu cha kwanza nikiprovide, mi nitakupatia mwili wangu? Sitakupatia. Juu wewe ni worker. You are my worker. I respect my workers. I cannot sleep with my workers. Oh, yes. Yes. O twende no minukililia, the last question. Nenda ũtũtavye kana ũtavye mashabiki maitũ atĩ Ũkambanĩ twĩnesa kwona ũyĩka collabo. Collabo ila ngatise kwona ũyĩka. Ve collabo winie na Sasha Kenya. Sasha Kenya, she is from USA, New Jersey. It's a global. It's international. Yeah. Yeah. Ĩtũnonie collabo ĩngĩ mũnainie na, ve mũndũ ũngĩ mũnainie collabo nake? I tagged along my spiritual mother, Lady Natasha. Yes, yes. She featured, she featured, she didn't sing. She featured in my song. Twĩnesa kwona ũyina na mwini ũmwe Ũkambanĩ. Oh, ta mũndũ ũkwĩtwa Mielo, Kasolo, Zipporah Eric, aini asu ma Ũkambanĩ, tũ expect kwĩw'a collabo winĩte nao? Ndinĩte collabo na mwini wa Ũkamba. Not because nadharau mtu yoyote, no. Bado, as in, like, I'm decision making. I'm doing a lot of collabos now. And you will see them coming. The way unaonanga wimbo wangu kama surprise bila mi kukuambia, pia hizo naweza taka zikuwe surprise. Ukambani, mtu mwenye naweza fanya collabo na yeye, naweza fanya na Wilberforce. Wilberforce does worship. I love worship so much. I love worshiping the Lord and people know that. I love Toby Bisengo. I can do collab. Toby, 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 you need to do collab with me. Oh, yes. Because he does wedding songs and event songs. I can love to do event song with Toby because he really does a good song in love. Also, I can do collab with Maima. Maima tio waigua? We can do with Maima Wae because Maima anafanya Nthĩ ndĩ tei. Nthĩ ndĩ tei means dunia ina huruma. And anasema hata kama ni rafiki yako, onetha nĩ mũndũ waku ndũkatate mwĩkwatya. You know, I love that vibe. I love that because ameimba ukweli. Hata kama ni rafiki yako usimtegemee, anaweza kosa kukusaidia, unaelewa? So hiyo message yake niliipenda, tunaweza fanya advice song with Maima. Naweza imba na Kasolo. I think I requested collabo with Kasolo kitambo, 2019, and he said he is cleaning his name. I don't know ilikuwa dirty aje, but that time alikuwa ameniambia hivyo, so I've never requested collabo with him again. He requested me collabo 2021. He requested me collabo and I was marketing my new song 2021, and then I ran to sickness. So we were not able to do the collabo. So when God wants and when we come to a place where we can agree, we will do the collabo. Oh, yes. I can do collabo with him. He is a big guy and I love what he does. I love his line of duty. So if he can stick to his line of duty, we can do collabo. Oh, yes. Because anafanya vizuri. Mielo nampenda sana, napenda Mielo. Mielo is creative. I can do with Mengele. Mielo is so creative. Do you know Ikinya ya Mbenga? Ai, that song I used to perform is like mine. Every event, I have eaten a lot of money through that song. Because mi ni MC, so nilikuwa nafanya a lot of events with that Ikinya ya Mbenga. I can also do collab with, oh, I can also do collab with Mengele. Mengele does very good lyrics. I don't know people kama wanajua hivyo. Mengele, napenda song yake ile ya stressing up pressure, bisengongwa hivi sengita. Yes. I love that so much because I do benga and she does also sometime benga. So we can blend. We can blend if she can come through. But I fear doing collabos with a lot of artists because wanasumbuanga sana. Unaambia mwanamuziki tufike studio asubuhi, anakuja saa 10, anafeel ako juu. So mi nachukia sana, nachukia sana kolabo kwa sababu zina mfurutano mwingi. Alafu unakuta video mkifanya, mtu anakwambia umnunulie nguo ya 100K na yeye mwenyewe hajaijinunulia hata ya 10,000. We. So, no, I'm just, sichomi, nafanya kusema tu. Mtu anakwambia anataka kufika kwa event, mafuta umwekee gari 10,000. Na mafuta tu unajua ni 500 kutoka kama uko Nairobi kufika mahali ama 10,000, you know. As in like, mfurutano wa collabo unakuwa mwingi, you know, ama unaambia msanii tuna shoot kesho, ana fail. And that time umelipa venue, umelipa location, umelipa kila kitu, umelipa set, umeshafanya. So unakuta nimeona auntie yangu mmoja amesumbuka sana na collabo amefanya na Rose Muhando. Unakuta amefanya collabo pale na Rose Muhando, anaitwa Caroline Muthoka. Amefanya collabo unakuta mbili na huoni Rose Muhando ndani. So nataka sana kuona Rose Muhando kwa nyimbo za auntie yangu. Juu ule auntie yangu ni mimi nilimwambia arudi kwa mziki. So ningependa sana kuona wasanii hata wale wote ambao wanafanya collabo. When you decide to do collabo with somebody, do that collabo. Don't sumbua msanii. Kwanza wale wasanii wadogo wanasumbuliwa sana. Juu hawajulikani, mtu anamsumbua, anakula pesa na anaenda. So, na unajua mtu ametumia pesa, unaweza kuwa hamjalipana, lakini mtu ametumia pesa kutengeneza ile mziki, usidharau kazi ya mtu. Kama hutaki kazi ya mtu, sema, "I don't need it." You understand? So kuna wasanii pia nilikuwa nawaomba collab pale mbeleni, unapata wananizungusha, saa hii ndio wanataka collab. So unakuta sasa saa hizi wakitaka collab nashindwa nitaimba na yeye aje. Na mimi mwenyewe nikampigia tufanye collabo, akaringa, you know. So wasanii wengine wana kiburi sana. Kama mi ni celeb, lakini naendanga, shabiki akitaka nimuone, naenda. So naomba sana wasanii, wachaneni na kiburi. Pia wengine wanaitwa events, unakuta mtu anaitwa events, anakataa kwenda. Amelipwa na customer, anakataa kufika. So, wasanii tuache kiburi, tuweke kiburi kando. Tweiwe nĩ nguma. Tuiye nguma ũtee. Twambie kuona customer nĩ important, na kumake mbesa isu nĩ important. Nũndũ weetha na kavesa, wĩthaa ona ti nza ũkwatawa nĩsyo. Wĩthaa ũtonya kũendeesya wini. But now, honor people, honor people. Yeah. Give people respect, and also respect will come back to you. And also tusilimane, tusiletane fights, tusilete competition, unaelewa? Yeah. Kwa sababu kama mimi ni msanii ambaye nafanya mziki inapokelewa Kenya mzima. Sifanyi mziki ambayo inaenda Ukambani peke yake. Wakamba wengi wananisaidia sana kupush mziki, Wakamba wamenipenda, Wakamba wananisaidia kupush mziki. Na Akamba nĩnĩmwendete, na Akamba Ngai amwathime. Mwĩthĩtwe mũindetheesya mũno na Ngai mũkũnĩte wĩa nesa. Ala matethya ma subscribe mũkũnĩte syĩndũ nesa. By the way, all the Kambas who have listened this interview and everyone who have listened this, nĩmwĩa atĩ, endai vaya YouTube. Oh, yes. Subscribe to my YouTube channel. Na pia mumbite 100K subscribers. By the way, nĩnambĩĩe YouTube channel o yu mĩtũkĩ. Ndyambĩĩe ĩvinda ya tene. Nĩkwĩthĩwa ĩla mũtwaano wakwa wanangĩkie, kĩla kĩndũ kyonthe wininĩ kyambie kwanangĩka. Nĩwĩsĩ, ĩla wĩw'aa foundation syĩtha shaken, kĩla kĩndũ kyambaa ũshake. Ndwĩsa kwĩyosa ĩngĩ, it take time. So, nĩnambĩĩsye YouTube afresh. Nĩnookie ĩngĩ kũlika, to ũlilikana. Nĩngũlilikana. 2019 nĩw'o nambĩĩsye YouTube. Na wethĩa mwaka mũima, andũ ala masubscribie na andũ 200. Andũ manambĩĩe ũsubscribe YouTube channel yakwa 2020. Na nĩngũtũnga mũvea nũndũ 2020 kuma naina wathi wasonga, nĩw'o andũ masubscribie. Na nĩngũtũngĩa Ngai mũvea andũ onthe Kenya ala mwasubscribie to my YouTube channel. I'm so grateful. Now this song of 2022, it have given us more than 30,000 subscribers, and I believe that we are going to get more subscribers. Oh, yes. We have been trending number one in Twitter, in TikTok. We have a lot of challenges, but I want you to send your challenge. Kama uko nyumbani na unataka kusend your challenge ya 2022, ketha wenda ũtũma vala va maadui mtafute kazi ya kufanya, mimi nitakuwa busy, eh? Manenge namba, manenge namba vala nenda makũtũma. Also unaweza tuma upangwingwi hiyo sehemu ya 2022 nitakuwa kiongozi, 2022 nitakuwa namba moja, 2022 wanataka kunipanga, ae, lakini mimi sipangwingwi. We. Aye. Alome, alome. Mina show. Yaulwa nĩ kinya ya mũsyĩ. Mina show. Mina show. Subscribe to my YouTube channel, share, share, share. And also do the challenge and send the challenge. Tuma challenge chakwa 0729 52 49 96. Hiyo ni WhatsApp number. Tunahitaji kufika 10,000 challenges. Tukifika 10,000 challenges, tunakuwa number one in TikTok. Number one, eh? Trending all over the world. Na vaingĩ andũ maasya nendete kũtrend mũno. Ndiendaa kũtrend. When you are trending, it means that you are on the top. Yes. You are on the blog. You are on the spotlight. So, kwani kwa mwenda mũkamba we mwethe tina? I'm number one. Niliwaambia nitaongoza. Niliwaambia ni mwaka wangu wa kushine. Mwaka wangu wa nyota kuangaa. Mwaka huu hata wewe, vaa silaha za vita, tunaingia katika mwaka vizuri. Fresh. Ma subscribe account nĩ ya Ekai Tũnene. Ekai Tũnene channel. Subscribe, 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 and also share this video. Mwenzako aione, ndugu yako aione. Na pia kama umesikia tumechoma, chomoa. Chomoa, chomoa, ama ni aje? Waoshe, mathambie. Thambia ivala mũkwona ta kina na indaka. Vala twavaka ndaka, thambia i. Na nũndũ mwĩ andũ makwa, mwaĩle ũkomendio vanthĩ, mũkambĩtia ĩngĩ vashoni ya mbĩtia ĩngĩ. Ekai Tũnene, moke. Mbĩtia ĩngĩ. Kethwa nĩ mũkwenda tũkũne syĩndũ nesa. Na ketha nĩ mũkwĩw'a nĩnatwaana. By the way, andũ ala matwaanĩte na andũ ala mũlikile mũtwaanonĩ, kũnai syĩndũ nesa ikome. Syĩndũ syeka ũkũnwa mbola, syeka ũkũnwa mathokothani, syĩndũ ikũnawe nesa. Nũndũ aũme aingĩ mayĩkwenda ũnengane ka foreplay, akamba ekai ũtũndũ, nengai iveti syenyu foreplay. Na mũi, na iveti thambai. Na ĩndĩ aũme thambiai mĩio. Subscribe to my YouTube channel. Follow me on Instagram. I'm Justina Syokau 2020. I'm Justina Syokau in TikTok. I'm in TikTok. Follow me. This guy does not. Chomoeni. Thambya lakini ndinachoma. Nasya syĩndũ ithambwe, kwani kwa syĩndũ isu nũia we syĩ kĩko. Syĩndũ isu ko syĩ kĩko kote syĩ ngoo. Andũ macha attraction nyũmba wĩthĩa mew'a nzeve nzeo. Nzeve nzeo nĩtumaa syĩndũ ithĩka nesa. Tunawapenda sana and also God loves you so much. Continue pushing yourself in the Lord. Amen. Align yourself with God, you'll never fail. Oh, yes. Hii kipindi inaitwa aje? What is wrong?